nata diring dapita. Mama And Fisherland. then, Smile, uy. hello, Tishi. Hello, mother. Hello, Kiana. Oh, mana rin kaon sa mga tungka. Let's go. Kasi ang pagani. And then, taod na abot na may sa simala. Okay. And then, lakaw-lakaw ta ginagmay. Tanaw-tanaw ta sa view. And then, arisa ta, tanaw sa tag mga santos na rin. Hello, Papa God, Mama Mary, Santo Niño. And then, after this one, linya ta rin dapita kay mahalog ta sa Birhen, sa Simala. And then, hello, mga kauban na ko. Hello, hello. After this one, okay, little sign of the cross right now. Okay, Father, Son, Holy Spirit, Amen. Alay sa tagbulak ng mga Mary. And after this one, nabot na kita sa kinakababaw. Okay, hi Mama Mary. Thank you for all the blessings. I love you. Hello, Santo Niño. How are you? Okay, after this one, hi. Okay, then malit na taong kandila para mag-ampok na ta. Okay, time to do the lights. Okay, wait lang ta kay tuki kayo mamusiga. Ano man gini siya. Okay, wait lang. Okay, ayan na. Tama na ta atong kandila. After this one, bigyo sa taginagmay diri sa place. Ayan. Mama Mary, Santo Niño. And then, okay, lakaw-lakaw sa taginagmay. Lakaw. Okay, lakaw-lakaw lang tayo di hapita. After that, okay, turn around. Okay, si Mama pa yung lakaw. Siya na pa yung pulin ako. Sige. Lingi siya gamay. Okay. Diri na ta. Hi, Mama. Hello. Okay, kami rin duha. Kaya tuwa na sila. Karon mo na niyang place. Manguli na may. Okay. Bye. Tuyok sa takadiyot. Kadyot lang. Okay. Mo na ni. So, manguli na ta.